kawaii. Así quedó el slime. No, sí es slime, sí es slime. Con 2 ingredientes tan fácil. Ah, y les quería decir que si quieren hacer esto, en el video pasado seguro yo ya les dije cómo lo hice. Si se les seca nada más tiene que agregar agua con aceite y un poquitito de sal y listo. Y así quedó. Acá no está sucio, ¿eh? Es no sé cómo se ve esto en la cámara, miren, no está sucio. No sé en la cámara. Bueno, no es una cámara, es una tablet. Yo grabo con mi tablet y no sé cómo editar. No sé cómo editar. A ver si alguien sabe un kawaii o algún kawaii o alguna kawaii que me quiere decir. Bienvenida sea. Bien. Y eso. Nada más. Espero que vamos a seguir creciendo. Subimos de 6 kawaiis a 8 kawaiis. Ya, somos un poquito más grandes. Y bueno, quiero llegar a los 10 suscriptores. Si llegamos a los 10 suscriptores voy a hacer algo especial, no sé, como algo especial. Bueno, entonces, esto. Like, sí, o escríbanme en los comentarios porque sé que no le van a poner like porque como en 5 videos les pedí que le pongan like al video de Botella Challenge y no hay ni un solo like. Está 0 like, 0. Escriban en los comentarios si quieren que haga intros de youtubers. Yo sí quiero hacerlo, pero no sé, como 50, 80.000. No sé, pero va a ser sin editar el video porque como les dije no sé editar. Y o sea, escucho como que se larga peditos o algo así, no sé qué escuchen. Como que se larga peditos, no sé si en la cámara se escucha, pero no sé, pero está súper padre. Súper padre. Y acuérdense, suscribíos, dale like y comenten y muchos besitos. ¡Mua, mua!